Sabit na. Angat mo pa pamo. Angat mo pamo. Laki pre. Umikot sa poste. Ay, sorry. Umikot pa sa poste ah. Umikot na eh. Hawak na Demir. Yan, lumabas na. Pre, punta ka dito. Alay mo yung ano. Asa maliit ata pre. Bait one. Tereng. Ilayo mo dyan sa poste. Lumayo ka sa poste. Malapit. Maliit, undersize ata. Ay, ano bro? Bait one. Ilapit mo. Atras ka, atras. Atras ka. Ilapit sa poste. Yo. Yun. Ayun. Bait one. Maliit. Wala. Maliit. Ulit. Sukatin natin. Ano? Bait one. Ay, Medyo maiksi. Maiksi lang konti. sana all. Tapos sukat. Bait one yan. Lunok na lunok. Nabot ata yan pre. Kaya yan eh. Daming pa. Oh, yan pa init. Ikaw. Lukat ko na? Wala ba? Ano pa dukat na? Oh. Urga. Ang daming tao ah. Tapat mo. Wala, maiksi. Ha? Dalawang hop? Oo. Maiksi. May kiba? Si Binti lang. Sabihin lang Kulbex. Picture lang ang ano nito. Picture lang. Bro. Bait one. Ibabalik mo yan. Pre, ata ka na ata sa ano mo ito. Madalas. Yan. 20. Si Binti. Octopus na oh. Baliktad. Well done.